Lafita diyaamu la fondinkewo doo le, i ka a fo Suleiman Kamara, NPP. Nene maŋ a too fo n na audio kono hani siiɲaa kiliŋ. Bii le be ke la foloo ti, anduŋ doo baato, niŋ a bota Ala bala, bii le be ke la labaŋo ti. Kaatu, i ye a loŋ kuu kiliŋ ne ka a dimi, niŋ n ko moo barakantaŋo aniŋ dogodogolaalu. Niŋ kuu mu moo barakantaŋo la niŋ dogodogolaalu, ate le mu i bee la alimaamoo ti. Daliiloo miŋ ye a tinna ŋa wo fo, wo lem, nte maŋ Suleiman Kamara loŋ. I don't know how he look like. And I'm not interested. Waati wo waati a si finti naŋ, Ibrahima Dibba, Ibrahima Dibba. I don't care. Nte maŋ ite la time soto. N be miŋ fo la ite ye wo lem, sanji 22, ntelu niŋ Yaya Jammeh be ɲoo la jaŋ, sii baŋ, loo baŋ, a muta baŋ, a bula baŋ. Nte nene maŋ ite too moyi hani siiɲaa kiliŋ. Niŋ i ye a je n ka a fo, n ka moo doolu address miŋ be ko Alkali Konteɲolu aniŋ a la tiimoo moolu, ntelu niŋ wolu bee le be kuu kiliŋ jaŋ. Ŋa a miira ka a fo ko n bee be ŋaniya kiliŋ ne nuŋ, n bee be kuu kiliŋo le kele kaŋ. Ko i be tiliŋo le kele kaŋ aniŋ tooɲaa puru wo ye sabati. Tiliŋo niŋ tooɲaa sabatindoo ye minnu kelendi, wo moo kiliŋolu naata, President Barrow ye wo sindaalu kuŋo kaŋ jee, n ka a fo wo le ko barakantaŋyaa. Nte le sonna wo la. I ye n na kumoo moyi le. Moo barakamaa maŋ ɲaŋ na sonna wo la. Niŋ i balanta wo la, i be taa dookuwo le ke la. Ite ka a fo nte ye taa dookuwo ke. Ali la wo ofisoolu kono, nte nene maŋ n siŋo loo ali la wo ofisoolu kono jee. Nte la haaju ti jee. Fo ŋa haajoo soto daameŋ. I ye n na kumoo moyi le. Ite be siiriŋ Angleterre le, ɲiŋ struggle bee keta jaŋ, moo nene maŋ i too moyi Gambia, moo nene maŋ i la safeeri je, moo nene maŋ i la feŋ je. Duwa daajikoo le be i la, duwoo, vulture. I ye n na kumoo moyi le. I nene maŋ i fansuŋ subu faa, a faata daa wo daa i ye jii jee. Kabiriŋ bankoo falinta waatoo miŋ na, ɲiŋ coko-cokoo starta, n ka i moyi i beta Gambia, i be diyaamu la, n ka moolu faŋo ɲininkaa jumaa le mu Suleiman Kamara ti. I nene maŋ interest soto ka a fo ko, well, m batu n fanaŋ moolu be keloo miŋ na ŋa n daa ke jee, ŋa Yaya Jammeh, moolu be miŋ fo kaŋ a la kuwo to, n fanaŋ ŋa a fo, wala n fanaŋ ŋa taa demonstration o la. Moo nene maŋ i je demonstration dulaa, moo nene maŋ a je article safee, moo nene maŋ a je i to ko ye diyaamoo noo ɲaameŋ, fo NPP nkoolu ye ke PRO ti. Je, Yaya Jammeh ɲiŋ tilimbaliyaa bee ke ɲiŋ Gambia kono jee, i daa kaloo be surariŋ ɲoo bala. I ka a fo ko haa, the boy is bitter. Jumaa le mu boy ti? I ye a miira i be kendeyaa le, nte le mu i la boy ti. Niŋ nte maŋ siyaa ite ti, ite siyaata nte ti le. I ye a miira i ye fo kumoo loŋ. Let me tell you something. Kuma diimaa, ite maŋ wo loŋ nte ti. Nte le ŋa tooɲaa loŋ ite ti. Bari tooɲaa, annabiyamoo ye miŋ fo moolu ye, a ko, a fo hani a be kuniyaa la le. Nte le ŋa a fo ko, duniyaa bee kono, daa wo daa miŋ ye a loŋ ka a fo ko struggle keta against tyranny, niŋ a struggle banta, wo moolu ka i sindi dulaa kiliŋo to le, fo niŋ kuwolu bee banta kisi-kisi la. Truth and reconciliation be on. Janneh Commission be on. Muŋ political interest, muŋ koronto kuu le bi jee, wo moo kiliŋolu ye naa ye wolu sindi, wo moolu ka, fo ali la Congress maŋ ke moolu ɲaa la jaŋ. Sidi Njie ka a fo, ali bundaa soroŋ, don't allow her to get in. Ka a fo Maimuna te duŋ na wo hall o kono. Maimuna faŋo le ye a fo jaŋ, nte maŋ a fo. A ko wo luŋ, Alkali ka Kumboo le ko dindiŋ melentoo, n ko a ye ko a maŋ yele wo Kumboo. Niŋ a ye yele wo Kumboo, m be a loŋ na ko a kumboota le. Alkali ko a ye ko, haa, Maimuna, i daha, i ye jamfaa le siti i kamma. Rabi bota naŋ Angleterre. A naata naŋ jaŋ, a ye a kusewo kuniyandi. A ye a kuniyandi. A ye a daŋ karte kese 16. I ye n na kumoo moyi. N ka wo le fo, wo le mu barakante. A ko a ye ko m batu ŋa keloo ke. Kumoo miŋ fota a la, wo le be seyiŋ kaŋ. Ite loŋ jumaa le, ite Suleiman Kamara. Ŋa a moyi i ka a fo poliisoo le ko, ali taa, ali ye Ibrahima Dibba arrest, niŋ ali maŋ a arrest, ntelu fanaŋ bi naa la le, ŋa finti. Suleiman Kamara. Dukare, niŋ wolu maŋ nte arrest, ite ye naa ye n arrest baŋ? M be i londi la i faŋo la le. I maŋ feŋ loŋ. M be i londi la i faŋo la le. Let me tell you something. Ka a fo ko, ŋa miŋ fo Suntu Ture, a ye a dimi. Wo le mu tooɲaa ti. N ko a ye kumbaliŋ fuloo, i ɲanta wo jindi la meŋ ye duuma mu Ala le ti. A ko no, bari ate siita le. So, a ko UDP nkoolu ye wo video taa i ye a janjandi. UDP nka jumaa le ye a janjandi? Fo UDP nkoolu le be wo jaamoo to, ali niŋ minnu be ɲoo la jee. I ye n na kumoo moyi le. I ye kalifewo bula ali daa la, ka a fo ite ko, taa America i taa dookuwo la. Well, guess what? Janniŋ Barrow mansakundaa ka naa sii, nte be America le. A siita n taata dookuwo ke, ko i be bala firiŋo yitandi la naaniŋ yaŋ daa, n ko i ko nte te wo ke la, nte maŋ ke wo diŋ ti. Wo le ka i dimi. N ko i ko, well, ali la mansakundaa tana ntelu be baluu la le. Because kuu kiliŋ laata wo la ko Ala ye daa wo daa fara, miŋ be duŋ na jee, a ye wo sumaŋ ne. Atelu le maŋ laa wo la, ite Ala muta baliŋ, ite soofaa baliŋ. I ye i la dimbaayaa sindi Angleterre. I be baluu la sadaa naafuloo la. I ko i bi naa Gambia bankoo le kaŋ puru Barrow se i muta i ye ke feŋ ti jee. Let me tell you something, ka a fo ko ntelu, janniŋ Barrow mansakundaa ka naa sii, n be ɲiŋ keloo ke kaŋ ne. Naata nuŋ fanaŋ lafita nuŋ feŋ na, wallahi, waati sotota niŋ n taata Yaya Jammeh kaŋ, n niŋ a se dookuwo ke. Bari n ko no. Barrow mansakundaa naata le, n ko no. I ye kiilaa kii, n ko no. Barrow ɲininkaa, a be Senegal, janniŋ i ka n bondi. The permanent secretary then, a ye n kumandi. A ko puru ŋa president apologize. N ko a ye ko niŋ i ye kaburoo siŋ, i ye kaburoo siŋ, i ye a landi n ye, aniŋ i ye Barrow apologize wo landi n ye, ŋa duŋ kaburoo kono, wo fisaata nte ŋa Barrow apologize. Puru muŋ n be a apologize la? Nte se Barrow apologize. Niŋ ali be ali la dogodogo kuwolu la, niŋ ali la joŋ daaji kuwo, i ye bambaŋ wo la. I ye n na kumoo moyi le. Ka bo bii la, nte te i la kumoo fo la n daa to. N ka miŋ address, n be tooɲaa le fo la i ye. Ka a fo ko, i be meŋ kono nuŋ, tooɲaa keloo, naata i laata wo la, wo tilimbaliyaa kiliŋo niŋ wo yandaa semba kiliŋo be taama kaŋ hani bii. Ka a fo policeolu ye n address. I have those audios with me. Niŋ wo luŋ policeolu ye n address, nte arrest, n maŋ feŋ ke. For because of my freedom of speech. Miŋ ye a loŋ ko ite be wo le, ite, moolu ye wo keloo miŋ ke, ite be wo tinoo le domo ka wo bankoo ke. I ka policeolu ko i ye moolu arrest. I ye a moyi ite be kendeyaariŋ. Ka a fo nte na dindiŋo, nte le mu i la dindiŋo ti. Miŋ fo kumoo loŋ. NPP supportersolu, ali a kata ali ye Adama Barrow maakoyi. NPP supportersolu, ali a kata ali ye Adama Barrow maakoyi. NPP supportersolu, ali a kata ali ye Adama Barrow maakoyi. Niŋ a bota presidentyaa la, a si kayiroo soto noo. Ali kana Adama Barrow dundi problemoo kono. Jamaanoolu falinta le. Yaya Jammeh ye opportunity meŋ soto, Yaya Jammeh keta presidentoo ti more than 8 to 9 to 10 years, social media maŋ soto. Last 10 years o ɲiŋ, biriŋ social media commenceta finti la, wo le ye Yaya Jammeh la mansakundaa disturb. Wo le ye Yaya Jammeh kuwo bee dundi a bulu ɲoo kono. Because of kulloo buka maabo nuŋ kotenke. NPP nkoolu, ali a kata ali ye Adama Barrow maakoyi. President wo president ye a ɲaatiliŋ opposition keloo la, a buka president wo ɲiŋ wati. Because of oppositionolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ye international immunity le soto. Opposition o, journalist o, civil society groups olu, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko duniyaa le ka i monitor. Itelu le mu bankoo la piilasolu ti. Ka taa ɲiŋ loyal la. NPP nkoolu, ali Adama Barrow maakoyi. Macky Sall ye ɲiŋ mistake o le ke. Opposition keloo, opposition keloo, opposition keloo. Bii a labanta ye ɲaadii le? 4 months puru election o ye ke, Macky Sall maŋ a loŋ a be muŋ ne le ke la. A la feeroo bee mu meŋ ti, wo le mu Senegal ye jiijaa, a si state of emergency dundi, i si election o push another 2 months, 2 years. Macky Sall be daameŋ to, kuwo bee be dundiŋ a bulu ɲoo kono. Election o ka naa le, meŋ be a noo to seyi la, kuwolu be labaŋ na ɲaameŋ. Because meŋ keta Mauritanie, ali bee ye a je le. Mauritanie, presidentoo meŋ be siiriŋ jee, presidentoo meŋ ye a loŋ ko bii i ye wo le sentence, a be kasoo kono. Ate le ye campaign o ke, presidentoo meŋ be siiriŋ jee. Ate le ye campaign o ke a ye. Ate le loota a ye, a ka munta ko bii niŋ Adama Barrow ye Doctor Sabally tomboŋ doroŋ, Doctor Sabally ye naa a toona, a ye Adama Barrow soroŋ kasoo kono. Ali hakkili tu kuu kiliŋ na de. I ye a je le, niŋ ite ye a miira le ko meŋ be nte noo to seyi la, nte lafita meŋ na a be wo le ke la, hani de. Banku diŋolu lafita meŋ na, a be wo le ke la puru a niŋ banku diŋolu si diyaa. President te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko a lafita meŋ na, a be a soto la le, niŋ a keta banku diŋolu lafita meŋ na, a te a ke la. President wo, niŋ i niŋ banku diŋolu maŋ diyaa, i la mansayaa buka diyaa. Te niŋ president kutoo siita, a ka lafi le a niŋ banku diŋolu ye diyaa. Ali kana soŋ ali ye Adama Barrow dundi problemoo kono. Ali kana Adama Barrow puusi kuu kono meŋ ye a loŋ ko saama siniŋ alitelu meŋ be sii la forumoo kono, Adama Barrow teŋ, kana soŋ ɲiŋ na, kana balaŋ ɲiŋ na. Saama siniŋ niŋ a dunta problemoo kono, alitelu be taa le, ali niŋ ali la dimbaayaa, ali be deyi la le tek, ali te diyaamu la kotenke. Saayiŋ problemoo ye labaŋ na kupi la Adama Barrow kuŋo kaŋ. Alitelu meŋ ka a sukusuku, niŋ wo waatoo siita, alitelu te Adama Barrow maakoyi la. Alitelu te taa ali ye a fo ko, haa, ntelu le ka a sukusuku nuŋ, m be i bo la, i ye n soroŋ kasoo kono. M bee daa be problemoo ɲiŋ kono. Ali te wo ke la. Yaya Jammeh the same thing. Melu ka a sukusuku nuŋ bii i le. Melu ka a fo a ye ko kaari ɲolu muta, kaari ɲolu buutee, kaari ɲolu ke teŋ, ntelu te soŋ na ɲiŋ na. Wolu le bii, a maŋ ke wolu le yelemata bii ka Yaya Jammeh faasaa. Bii, a ka munta ko i nene maŋ Yaya Jammeh loŋ. Bii wolu le tonta i ka Adama Barrow faasaa, a ka munta ko i nene maŋ Yaya Jammeh loŋ. Yaya Jammeh too faŋo i buka a fo i daa la. N ko, ali n kana soŋ niŋ m be ɲaatonkoolu faasaa la m be dundi la problemoo kono. N kana soŋ wo la. Niŋ m be ɲaatonkoolu faasaa la, ali ŋa ɲaatonkoolu maakoyi. Jamaanoolu falinta le, moolu be 2023 le kono. Jamaanoolu falinta le. Meŋ ka ke nuŋ Yaya Jammeh jamaanoo, a te ke la noo bii. Presidentoo niŋ i ko i be wo siifaa ke la, keloo le be wuli la i kaŋ, keloo meŋ ye a loŋ ko i te a kumbaŋ na, i te kayiroo soto la ɲiŋ duniyaa kono. Te meŋ kena koleyaata wo le mu i ye ke presidentoo ti, i ye pressure soto meŋ ka bo i la moolu kaŋ. I buka a maintain noo. Yaya Jammeh niŋ i ye a je a dunta kuu jamaa kono, wo le ye a saabu. Yaya Jammeh felenti. Bii, moo bee ka mune le fo kiitindoo. Charles Taylor, a borita le, a taata i maabo. Meŋ taata 10 to 15 years after i naata Charles Taylor muta ka a kiitindi. Hissène Habré, Sénégal. Sanji jelu a be maaboriŋ jee? Sanji jelu a be maaboriŋ jee? Hissène Habré labanta ɲaadii le, i ye a kiitindi le? Hotel Rwanda. Meŋ keta nuŋ Rwanda. Fo saayiŋ, i ka moolu muta i be i kiitindi kaŋ. Wo keta sanji jelu le aniŋ bii? Moo wo moo daa dunta Yaya Jammeh jamaanoo kono kuriyaa la, i te kana la. The long arm of justice, a be i nooma la le. Ali kana soŋ ali ye Adama Barrow dundi problemoo kono. Niŋ ali ye Adama Barrow kanu, ali ye Adama Barrow tankandi. Kaari ɲolu muta, ite le ka soŋ ɲiŋ na, Yaya Jammeh, niŋ ali ka taamanseeroo taa Yaya Jammeh la, wo le ka a yitandi moolu la le ko alitelu maŋ lafi Barrow la. NPP nka wo NPP nka ka taamanseeroo taa Yaya Jammeh la, ite ka meŋ yitandi moolu la, wo le mu ite maŋ lafi Barrow la. Niŋ moo wo moo lafita Barrow la, i te taamanseeroo taa la Jammeh la. Because of niŋ i ka taamanseeroo taa Jammeh la, wo le mu Adama Barrow, Jammeh ye meŋ ke fo a ye a faŋ tiɲaa, ite fanaŋ ye wo ke, i ye i faŋ tiɲaa. Moolu muta, moolu soroŋ. Niŋ i pareeta, i te sii la noo Gambia, feŋ wo feŋ be i buloo kono, i si foo a bee la, i si i nooma, i si i kiitindi. NPP nkoolu, ali Adama Barrow maakoyi. Ali a bula ali ka taamanseeroo taa Jammeh la. Ali a bula ali ka audiolu bondi, Jammeh buka soŋ nuŋ ɲiŋ na, Jammeh buka ɲiŋ ke. Alitelu lafita ye Adama Barrow destroy la le. Fo alitelu maŋ lafi saama siniŋ Adama Barrow a ye sii Gambia? Fo alitelu maŋ lafi saama siniŋ Adama Barrow niŋ a la dimbaayaalu ye kayiroo soto duniyaa kono? Fo alitelu maŋ lafi Barrow ye kayiroo soto baŋ? Fo alitelu la Barrow faasaa mu mune le ti? Wo le mu ka moo faasaa ka a dundi maasiiboo kono, wo le mu alitelu la faasaaroo ti. Alitelu ka Barrow puusi meŋ bee to. Aniŋ police IGP Sanyang, fo alitelu lafita ka IGP Sanyang a la haajoo, ali lafita a tiɲaa la le baŋ? Fo alitelu lafita polisoolu ka i la haajoolu le tiɲaa baŋ, NPP nkoolu? Mune le ye a saabu alitelu ka moolu puusi kuulu kono, kuwolu mennu ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ fo ali maŋ karaŋ ne, m maŋ a loŋ fo ali maŋ duniyaa kuwolu le loŋ, m maŋ a loŋ fo ali maŋ kuwolu le faham. Ali Adama Barrow maakoyi, ali polisoolu maakoyi, ali i bula i ye i la dookuwo ke. Police dookuwo niŋ politicien dookuwo maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ politicien fuloolu be ɲoo la, UDP niŋ NPP be ɲoo la, NPP niŋ GDC be ɲoo la, GDC niŋ DOI be ɲoo la, DOI niŋ APRC be ɲoo la, polisoolu la haaji te jee. I ka kumoolu meŋ fo social media, i ka meŋ waa, polisoolu la haaji te jee. Polisoolu la dookuwo mu meŋ ti, wo le mu ka security topatoo, ka bankoo la tankoo ka a topatoo. Polisoolu la dookuwo tambita le puru ka i dundi ɲiŋ kuwolu kono, kuwolu mennu ye a loŋ ko a maŋ kuŋo niŋ feɲoo soto. Saama siniŋ, alitelu meŋ ka polisoolu sukusuku, Bakso Jaiteh, a ka kumoolu meŋ bee fo. Niŋ polisoolu ye kuu ke, i naata moo muta i ye a lipaŋ i ye a faa. Wo polisoolu meŋ ye a muta i ye a lipaŋ i ye a faa, niŋ i be wolu kiitindi la moo dala, fo Bakso Jaiteh, ate fanaŋ be naa loo la le a ye a fo ko nte le ye i sukusuku? Alitelu meŋ ka diyaamu NPP nkoolu, fo bii, niŋ polisoolu ye moo taa i ye a la ɲantoo tiɲaa, fo ali be naa loo la le ali ye a fo ko haa, ntelu le ye i sukusuku? NIL mennu ye a loŋ ko wolu le ye Solo Sandeng faa. Biriŋ i be wolu kiitindi kaŋ, ka i soroŋ. Muŋ ne le ye a saabu APRC nkoolu ali maŋ naa loo, ali ye a fo ko ali ntelu fanaŋ kafu jee, because ntelu le ka i sukusuku nuŋ ye i buutee, ye UDP nkoolu buutee ye i faa? Ali buka wo ke. Ali kana ali baadiŋolu tu suwo kono. Polisoolu fanaŋ mu wandi baadiŋolu le ti, ali ye i dundi problemoo kono saama siniŋ i te moo soto la meŋ be i maakoyi la. NPP nkoolu, ali wo bula.